Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 28 Zen. Dan bilten tanto, sa trwa etranze ki ti teste pozitiv yer pour COVID-19 in aprezan teste negativ e bomaten 55 Seselwa in retourn dan pei lo en vol rapatriman Air Seychelles e zot tou zot dan bann sant karantenn. Demen, Sesel i selebre 44 an lendepandans. SBC i koz avek detrwa dimoun ki partaz zot pwennvi lo sa ki vedir pour zot e kote nou ete 44 an apre. Lotorite Lapes Sesel i dir ki apartir sa semenn zot pou konmans pey bann maren peser ki'n travay lo bann bato ton avan 2005 e ant Zanvye 2014 a Zanvye 2020, en diferans dan zot saler. Sesel i ganny ankor en santeneryen, sa i Madanm Francine Luther. Bilten an detay, sa trwa etranze ki ti teste pozitiv yer pour COVID-19 in aprezan teste negativ. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jojo Léon, in dir ki zot ti ganny sa rezilta tar yer swar, apre plizyer tes ki ti fer lo sa bann dimoun, ki enkli en madanm Franse, en Filipino e en sitwayen sorti Lemira Arab Ini. Dokter Gédéon, ansanm avek Sef Egzekitiv Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ti zwenn medya bomaten pour donn en bilan lo bann dernyen devlopman lo sitiasyon COVID-19 dan pei. O size bann maren lo bato lapes Espanyol, Dokter Gédéon in dir ki annan 70 zot ki zot tes PCR i pozitiv. Nou pe kontinyen fer bann tes ziska tar yer swar, e ziska ler nou'n fini fer tou bann tes, i annan senk ki reste inconclusive, ki nou bezwen reprocess. Me apard sa, tou lezot in fini ganny fer, e nou'n detekte ankor kat ki pozitiv. Savedir an tou i fer 70 maren ki pozitiv. E zot tou zot ganny izole dan bato, ki i annan de diferan konpannyen. Anfet, trwa konpannyen, me de diferan lazans ki pe manage sa. Zis enn ladan ki ti deza kot lopital Perseverance, ki annan PCR, Dokter Louange akoz la, i annan en pti pe lafyev. Apard sa, i napa okenn lezot keksoz ankor. Anplis ki sa, lefet ki letan nou ti detekte sa madanm Franse ek sa de zot dimoun ki'n teste pozitiv, nou'n fer bann contact tracing, nou'n fer, nou apel sa epidemiological investigation pour gete kote sa in kapab arive. Pour sa madanm Franse, letan nou gete, nou track son bann mouvman, nou track son bann history, nou pa'n kapab link li avek okenn lezot ka. So, en fresh sample in ganny pran, in ganny reprocess li tousel, e la nou war pour dir son tes negativ vreman. Alor, se pa en true positive. I arive parler dan bann tes ki ou fer, letan ou pa kapab link, letan nou correlate clinical avek test, ou war pour dir i pa correlate, ou bezwen refer. Menm zafer pour sa dimoun sorti Emirati. Lefet ki sa bann group dimoun, 11 zot pe reste dan menm landrwa, zot sorti Dubai ansanm, zot menm landrwa, e pour ganny de ladan ki pozitiv, san ki lezot osi i pozitiv, i fer nou demann kestyon ankor. E nou refer bann fresh sample avek plis swen, e nou war pour dir zot osi teste negativ. E lefet depi zot napa sentonm, nou war pour dir zot retesting ti neseser. Alor, sa trwa dimoun ki nou teste pozitiv, ki ater, zot pa bann pasyan ki vreman pozitiv, negativ. Ti annan lezot sis an karantenn ki ti ansanm avek zot, ki ti Berjaya, zot ti teste negativ deza. E zot ganny discharge. Nou'n refer bann verifikasyon lo bann lezot tes bann maren, nou war pour dir i annan ki ti strongly positive, ki nou refer tes ki reste pozitiv. Kwa ki fer ki trwa tes ki zot in fer i vin pozitiv, me apre i vin negativ? Eski i annan problenm avek test kits? Petet si ou kapab donn en pti pe leksplikasyon. Non, sa i louvraz de laboratwar, dimoun i krwar keksoz i black and white. I pa toultan black and white. I annan sa ki nou apel tes ki annan son sensitivity ek specificity. Setadir en tes i kapab, si en tes negativ, si ou dir 100% specific, toultan i pou detekte li. Me napa en tes ki 100% specific, 100% so, specificity avek sensitivity. OK? Toultan annan, menm pour PCR, i annan up to 93, 94% specific ek sensitive. OK? Menm pour antigen test. So, i annan sa margin ki letan i arive, ki ou pa kapab link li avek son sitiasyon epidemiolozik, ou bezwen refer. This is why retesting parler ou bezwen fer pour verifye sa bann keksoz. 55 Seselwa in retourn dan pei bomaten. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante Piblik, Dokter Danny Louange, in dir ki sa group dimoun i bann Seselwa ki ti dan plizyer pei Lerop e ki pa'n kapab retourn Sesel depi avan komansman pandemi COVID-19 e osi bann etidyan. Zot ti ariv abor en vol Air Seychelles e zot tou zot in al dan bann sant karantenn. Sa i kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay, Île du Souët e Perseverance. Laplipar zot in sorti Angleter, UK, Lafrans, Irland. Apre i annan bann lezot pei parey Poland, Czech, i annan detrwa dan bann lezot pei. An se moman la, nou annan, letan zot in antre, nou annan 94 dan Berjaya. Ok, akoz i annan ki'n vin ek fanmir, nou'n group zot konmkwa ki zot servi en lasanm pour plis ki en dimoun. So, sa lavantaz, in donn nou plis lespas. Nou osi, nou pe okip Perseverance, Coast Guard, apre Île du Souët. Île du Souët i annan 29, akoz zot osi pe share, akoz i annan kat family rooms laba. Apre, parey mon'n dir, Perseverance. So, nou'n distribye zot partou. Pour maison de football, i ankor vid, i ankor, i konman en buffer pour nou, si nou bezwen met dimoun an karantenn, akoz i annan bann dimoun ki nou pe swiv, bann kontak ki nou pe swiv. Demen, le 29 Zen, i lazournen nasyonal, zour ki Sesel ti ganny son lendepandans. Prezidan Danny Faure pou delivre en mesaz pour sa lokazyon, 8 er bomaten. Sa mesaz pou pas an direk lo SBCN, Radio Sesel e Paradise FM. E demen alor, Sesel i selebre 44 an lafet son lendepandans, e sa lannen, fas a sitiasyon COVID-19, pou napa bann selebrasyon parey nou abitye vwar, tel ki parad e lezot aktivite ki ti'n planifye pour annan sa lannen. SBC ti pas diferan landrwa pour esey ganny pwennvi dimoun lo ki sa 40 an lendepandans i vedir pour zot e kote nou ete 44 an apre. Me domaz, nou pa'n ganny sa nivo partisipasyon parey nou ti a swete. Bokou pou dekrir lendepandans Sesel konman en loportinite pour plis progre ekonomik, sosyal e menm permet sa zenn nasyon kolonize pour kree son prop idantite. Serten i annan lopinyon divers, me 44 an apre, en lannen kote pei pa pe kapab selebre sa levennman lo nivo nasyonal, bokou lespri i pli kapab reflesir lo valer sa letap enportan dan listwar pei. Sa ki pli enportan pour mwan, se pour nou annan nou lidantite konman en pep kreol. Akoz nou pe dir ki Sesel, Seselwa, i en pep kreol. Savedir nou lorizin i from diferan parti dan lemonn, Lazi, Lafrik, Lerop, ki'n vin Sesel, ki'n etabli e ki pe viv konman en nasyon. E sa lidantite kiltirel pour mwan i keksoz pli enportan pour nou, letan mon pe koz lendepandans, pour nou gard sa lidantite kiltirel. Dan tou keksoz ki nou fer, mon krwar kiltir kreol, idantite kreol, i devret o sant tou keksoz ki nou fer. It seems konmsi parey i annan dimoun ki le erase history konmsi. Me selman lafen di zour, fodre ou konnen la, sa ki nou ete ozordi, i pa'n happen overnight, it take 40 years. Angle in la pandan 1700 an, bann kapab fer, ki'n arive today. E bann lezot parti, la, bann lezot, pa pe koz politik la, me selman from 40 back to now, even mon'n grandi Kanada pandan 30 an, mon'n fer partou Lerop, mon'n partou Lanmerik, kot ou get Seselwa, kot i pe viv konmela, par egzanp, get Perseverance, get bor nivo kot Seselwa pe viv. Avek ou pe get Langleter an konparezon, pa pe dis Langleter, me selman i annan dimoun pa kapab envit ou kot li akoz i reste dan lasanm. Ou pe get en senp pti malere pe reste dan lakaz sa level konmsi. Konmsi montre ou ki lendepandans in achieve. Refleksyon i osi lo eski vreman Sesel in fer ase pour devlope. 44 an ler lendepandans, nou ti en pei ki pe reve. Ti pe reve ki, parey mwan mon ti ganny dir dan bann letan politik sa letan, nou pou vin en bizou dan losean, nou pou vin en pti Laswis dan Losean Endyen. Me eski nou'n arive sa? Ki kantite defayans nou annan? I annan kantite travay pour nou fer 44 an apre. Akoz si ou demann mwan, mon lopinyon personnel, i annan ki a dir mwan wi, i annan ki a dir mwan non. Mon krwar nou ti kapab ariv bokou pli devan apre 44 an. Si nou ti travay, nou, Seselwa ti ganny sa sans pour li kapab servi son prop sans kreativite, son prop sans panse, son prop sans inovasyon. Akoz petet nou'n annan, pandan sa 44 an, en letan letarzi. Nou lendepandans, ler nou'n pran, 11 mwan apre, en koudeta in ganny fer. Alor nou premye prezidan pa'n fini fer son devwar. I annan de bon keksoz zot in fer, me selman pour mwan, mon pa apel sa lendepandans. Serten i osi panse ki i mank rekonesans par popilasyon, sirtou la avek defi ki pandemi COVID-19 pe anmennen. Nou devret, kot nou'n arive la, apresye. E bann zenes la, sirtou la nou, sa sitiasyon ki nou ladan COVID-19 la, nou travay, nou konnen pti louvraz napa, e nou fer plis ekonomi. Me i paret petet kanmenm sa in pase, i annan serten manm piblik pa pe pran sa serye, zot kontrer, zot diverti kontan, zot pli kraz plis ankor, konmsi, mazinen ki dan lavenir, ki kot nou pe ale, ki pou arive. Se met en pti git en kote. Nou annan nou en pep tre edike. Me ledikasyon e konesans tousel i pa ase. Nou bezwen met an aplikasyon tou sa ki nou'n aprann. Nou bezwen met an aplikasyon sa labondans konesans ki annan otour nou pour ki benefisye nou menm. E parfwa sa i vedir bann sakrifis osi ki nou bezwen fer. E la, aktyelman, avek sitiasyon COVID ki nou ankor pe pas atraver, i enportan pour Seselwa konpran ki i annan serten swa difisil zot bezwen fer, zot bezwen vey zot depans, zot bezwen manage byen zot larzan, e zot bezwen otan ki posib save en pti gin pour lavenir. Lotorite Lapes Sesel, SFA, in dir ki apartir semenn prosen, zot pou konmans pey bann maren peser Seselwa ki'n travay lo bann bato ton, me ki ti pe mal ganny peye en diferans dan zot saler. Dapre rekord, sa anviron 200 maren peser ti pe ganny en lapey ki ti pli ba ki Lorganizasyon Mondyal pour Travay, ILO, i rekomande. Peyman pou kouver de peryod letan spesifik, sa i peryod avan 2005 e peryod ant Zanvye 2014 ziska Zanvye 2020. Kantite ki bann dimoun pou gannyen i varye. Kalkilasyon preliminer i montre ki i annan ki pou kapab tous ziska 200 000 roupi. I annan anviron 200 maren peser ki ti travay lo bann bato ton ki ekspekte ganny peye sa diferans dan zot saler. Sa i sa group ki'n travay pandan de peryod spesifik, bann maren peser ki'n fer lanbarkasyon avan lannen 2005, answit bann ki'n travay abor bato ton ant 18 Zanvye 2014 ziska 17 Zanvye 2020. Dapre rekord, saler ki zot ti pe gannyen ti bokou pli ba ki sa ki protokol Lorganizasyon Mondyal pour Travay, ILO, i preskri. E se zisteman sa disparite dan saler ki pe ganny adrese. ILO, son bann saler i, over the years, i sanze. Parey, mon kapab donn ou en legzanp, petet 2014, i ti 585 dolar, i monte apre, i vin 614, diferan lannen, i annan diferan, apre i monte 625, me sa ki nou pe vwar lo bann papye, in toultan reste 543.92. So, zot pa'n swiv sa logmantasyon ki ILO in donnen. E apre osi, bann saler de baz ki 543.92 dolar la, zot in ganny peye sa konman saler total. Par egzanp, zot in ganny en saler de baz 1828 roupi, kan i sipoze 543.9 dolar, ki ekivalan, depandan ki lannen nou pe koz lo la, me i par ler ekivalan 5000 roupi ou par ler menm 7000 roupi. So sa diferans ant sa 5000 roupi e 1800, ki ou pe get 4000 roupi, dan serten ka menm 5000 e kek roupi, sa i sa diferans ki nou pe adrese. Apard adres disparite ki annan dan saler de baz, benefis ki maren peser ti'n merit gannyen pandan sa peryod letan pou osi ganny pran an kont. E apre osi, i annan zot accumulated leave, bann konze ki zot in travay Sanmdi, Dimans, or public holiday, ki ganny kalkile lo sa rate ki pa sa bon rate. So nou'n reaziste sa rate osi pour fer sir ki zot bann konze i osi anliny avek sa. Par kont, sa i fer provizyon dan protokol. Me par kont, kot i konsern tonaz, ki parey mon vwar, 3 roupi 50 zot pe ganny peye depi 1980 ziska la, sa i en lagreman, en kontra ant sa maren peser e sa lakonpannyen. Sa nou pa pou kapab antre ladan. Nou kapab antre sa ki preskri dan protokol e sa ki preskri konman minimum saler nasyonal. Si sa pa'n ganny respekte, nou kapab fer en ka e fer sa peyman. Peyman nou pou fer pour bann rikord ki nou kapab dir i straightforward, ki napa okenn konfizyon. Msye Lucas i dir ki peyman sa larzan pou kalkile baze lo to dolar Ameriken sa zour ki peyman pou fer. E kantite ki maren peser pou gannyen, sa pou varye. Kalkilasyon preliminer i montre ki sa pou 5000 roupi e plis, e i menm annan maren peser ki pou kapab tous 200 000 roupi. Pour bann maren peser ki'n mor, se zot fanmir ki pou ganny sa larzan. Se Linyon Eropeen ki sipoze fer sa peyman pour maren peser ki'n travay ant peryod 18 Zanvye 2014 ziska 17 Zanvye 2020. E ziska ler, i pa kler konbyen sa pou arive. Linyon Eropeen pa ankor pare an se moman pour transfer sa larzan. E parey Minis ti dir dan Lasanble, SFA pou fer sa peyman on behalf of Linyon Eropeen e apre nou pou reklanm sa larzan avek Linyon Eropeen. Lefe ki in agree ki in war in annan en misinterpretasyon, in war ki sa bann dimoun in mal ganny peye, in aksepte pour dir i pou bezwen rezourd sa problenm. So no matter how much it's going to be, i pou bezwen peye akoz in vwar pour dir in annan sa malinterpretasyon dan protokol. Zot in siny en papye, zot in fer... Yes, i annan, parey ler i fer bann meeting, i annan bann minutes ki ganny fer, e sa i ganny rekorde. An sa ki konsern maren peser ki'n travay avan lannen 2005, se gouvernman Sesel atraver SFA ki pou kouver sa larzan, en sonm 10 milyon roupi in ganny bidzete pour sa. Vi ki ti napa sa provizyon dan protokol regarding ILO oubyen minimum standard, dan en siny peyman imaniter, gouvernman Sesel in met disponib 10 milyon roupi atraver SFA, kot nou pou fer peyman pour sa bann maren peser ki'n fer lanbarkasyon pandan sa peryod ki tonm avan 2005. SFA, through lagreman lapes, through sectoral support, i annan serten finansman ki nou met de kote pour nou adres sa sitiasyon. Msye Lucas i dir ki SFA pou pran kontak avek sak maren peser e sa pou enform zot dat e osi ler ki zot pou vin sers zot larzan pour evite ki i annan gran rasanbleman dimoun, e sa dapre konsey Departman Lasante akoz COVID-19. Se Alain St Ange ki ekspekte reprezant parti One Seychelles dan prosen eleksyon prezidansyel e son kandida vis prezidan i Peter Sinon. Msye St Ange e Msye Sinon ti ofisyelman anons zot kandidatir pour One Seychelles yer pandan en konvansyon ki'n fer lo Praslin. Mon ti a kontan remersye premyerman Sekreter Zeneral parti. Letan i ti anons son kandidatir konman kandida prezidansyel pour parti One Seychelles dan sa prosen eleksyon ki dapre dat provizwar i pou ant le 22 a le 24 Oktob sa lannen, Msye Alain St Ange ti dir ki'n deside fer sa konvansyon enn ki spesyal avek lide pour fer li lo Praslin. Bokou zot, enkli isi Praslin, bokou in dir nou, nou kontinyen pey taks, nou kontinyen pey tourism marketing tax, nou kontinyen pey lot taks, selman nou napa reprezantasyon dan Konsey Minis Sesel. I annan 12 minis, tou i asiz Mahé. Ozordi One Seychelles pe dir avek Praslin, La Digue e osi avek Sesel, nou pou annan en minister ki pou okip zil. E son tit pou kouver Praslin, La Digue ek bann zil, enkli bann zil IDC, pou tourn anba kontrol gouvernman nou pei. Nou pou annan en minis ki pou baz isi Grand Anse, e i pou annan son minister Praslin avek tou son lekip, e ladan pou annan bann dimoun ki a travay anba sa minister, ki a lyezon pour lezot minister. Msye St Ange ti dir ki parti One Seychelles, ki ganny reprezante par kouler oranz, i annan bi pour redres lekonomi pei ki'n ganny afekte avek sa pandemi, reform ledikasyon, sosyal, lagrikiltir, taks biznes, anmenn plis sipor pour lekonomi ble, lendistri tourizm e reform lapolis ek militer, parmi lezot sanzman. Nou lafors pou ganny antrennen e reantrennen. Nou bezwen lafors ki nou tou nou fyer ler nou war zot. Ler nou war en solda, en Marine, en Air Force, manm Air Force Sesel, Nou tou nou devret santi nou fyer akoz son lantrennman, son kalifikasyon ki i pou annan e son travay pour dir nou tou i pe fer sa pour nou, i pe fer sa pour Sesel. Wi, Assomption pou bezwen annan dan enn sa bann zil en baz, pa en baz militer etranze, me en baz ki pou annan Seselwa lo la, pour asire napa ni en pti bato sorti dan en lot sa bann pti zil obor nou, ni pei santral Lafrik ki kapab vin lo la pour eksplwat nou resours. E sa i a donn nou bann maren, nou bann maren Seselwa, dan zot bann bato ki al fer konzele, en sans sekirite ler zot in ariv laba kot nou bann zil elwanye. E akote li, konman son kandida vis prezidan pour parti One Seychelles, i pou Msye Peter Sinon. Mon krwar ki mon ankor annan pour mwan ofer. E parey defen Guy ek Rita Sinon avan mwan, ozordi, plis ki zanmen, mon plis ki pare pour donn tou mon zefor pour remet nou pti lekonomi lo son lipye, pour prezerv son bann aki, son lendepandans, son souvrennte, son dinyite e son pep, avek en bi pour kontinyen met Seselwa premye e an avan dan son prop pei. Tou nou zil, e mon repete, tou nou 114 zil e tou Seselwa i konte. E zot devret ganny pran o serye kot i konsern reprezantasyon, loportinite pour fer zot lavwa ganny tande e zot zefor ganny apresye, enkli zot kontribisyon pour nou lekonomi. Dan sa konvansyon, parti One Seychelles ti osi lans son manifesto e en zournal, Zilwa, ki pou raport lo travay sa parti. Nou retourn lo sa nouvel konsernan peyman bann maren peser ki nou ti pas lo la avan poz piblisiter. SFA i dir ki travay resers ankor pe kontinyen lo bann maren peser ki'n travay ant 2005 a 2014. Maren peser ki'n travay pandan sa peryod letan i ekspekte ganny zot larzan pli tar sa lannen. Pour sa peryod 18 Zanvye 2005 a 17 Zanvye 2014, rekonsilyasyon e negosyasyon avek Linyon Eropeen i ankor pe kontinyen. I annan, akoz parey ou konpran, i annan bokou letan ki'n pase, i annan bato ki'n sanz lanmen, i annan bann biro ki'n brile, i annan computer ki'n crash, viris, tousala in fer ki pour nou rekonsilye sa peryod in vreman difisil. So nou ankor an negosyasyon avek Linyon Eropeen, me mon kapab dir ki apepre 85% bann travay in fini ganny fer, e nou ekspekte ki pandan sa prosen 3 mwan nou ava fini fer negosyasyon e rekonsilyasyon, e nou ava kontakte bann maren peser pour nou dir zot kan ki peyman pour sa peryod ki mon'n mansyonnen pou komanse. En group ners in aprann plis lo fason pour zer presyon e stres dan zot lavi travay. Sa group ners ki'n swiv sa sesyon i bann ners ki travay avek triyaz e fer lenspeksyon avek pasyan ki vin kot bann sant lasante pour detekte bann ka COVID-19. Zot in aprann bann teknik pour pran swen avek zot lekor, parey meditasyon, legzersis, nitrisyon e respirasyon. Enn bann manm Lasosyasyon Ners, Monica Servina, i dir ki i enportan ki ners i rekonnet bann siny e sentonm stres. Ki nou bezwen donn zot bann tools ek bann skills, konman yer pour zot kapab kontan zot lekor zot menm, pour zot kapab delivre byen, ki zot pa santi zot ki zot pou fatige, ouswa zot pou anba en kantite stres. Se sa ki nou pe donn zot sa bann skills. E menm parey nou pe regard bann keksoz parey compassion, ki konmsi sa bann keksoz zot pa go into fatigue, compassion fatigue, tou sa bann keksoz ki zot, louvraz ki zot pou fer, ki annan sa profesyonalizm avek. E konbyen ners ki zot in targete? Nou ti'n targete pour nou pran, because lespas, nou pa kapab pran bokou, nou ti'n targete pour nou ganny 14, me ankor akoz sa bann shortage ki ners pe fer shifts, bomaten nou'n ganny nou apepre 11 ki pe fer. Enn bann partisipan sa formasyon lo zesyon stres, Nicole Esther, I travay dan seksyon triyaz kot klinik Rivière Anglaise e i osi travay avek bann madanm ansent. Madanm Esther in dir ki in aprann bokou teknik pandan sa sesyon. Ou kapab dir i en pe stress akoz nou annan nou progranm ki nou swiv pour maternite e ou bezwen fer letan pour vin anba latant osi. I de keksoz. Ler ou pe fer enn, en plan pour enn, ou bezwen fer pour lot osi. E ler ou vin dan triyaz, ou pe deal ek en kantite kliyan, ou annan papye pour fill up, pour get tou bann, ler pasyan i antre dan klinik, zot tanperatir, tou, i annan en kantite keksoz pour fer. Ler ou fini, ou lapremidi, prezan ou vwar ou pasyan. Ou war ou pasyan, apre ou tourn lapremidi. I vin en kantite an menm tan. E prezan, ek sa sesyon, i montre nou ki mannyer nou pou aprann pour nou tir en pe sa stress, par en pti pe meditasyon, en pti pe pour relakse ou lespri. I annan diferan metod nou pe aprann. En lot santeneryen i selebre laniverser sa lannen, sa i Madanm Francine Louta. Madanm Louta in selebre son laniverser dan en lanmes aksyon de gras kot fwaye Sent Elizabeth bomaten dan prezans son fanmir e zanmi. Je me consacre à vous, kantik ki Madanm Francine Louta i konn tre byen. Dan en lanmes aksyon de gras bomaten kot lasapel kouvan Sent Elizabeth, i selebre son laniverser 100 an. Antoure avek fanmir e zanmi, Madanm Louta i remersye Bondye pour sa benediksyon kot in arive viv 100 an lo sa later. Lanmes ti selebre par Per Patrick, sorti dan parwas Plaisance, ki ti osi donn Madanm Francine Louta benediksyon. Madanm Louta in resevwar plizyer kado, parmi ti en pannyen ranpli avek bann keksoz pour li servi, prezante par Sekreter Prensipal pour Zafer Lafanmir, Madanm Marie-Josée Bonne, de lapar Minister Lafanmir. Madanm Louta napa zanfan e in grandi dan en fanmir sis zanfan. I ti annan li trwa frer ek de ser, me zot tou zot in mor. Pandan sa dernyen 3 an, i pe reste kot lakour dimoun aze Sent Elizabeth. Son belser, Tatiana Estico, i rann li vizit tanzantan. Be ki sa ki'n fer ou ganny 100 an ozordi? Ti Zezi. Ti Zezi. A, be ou priy bokou, en? I ti en dimoun toultan trankil, li. Kontan, konmsi toultan apre, kontan fer lapriyer. Apre toultan i annan son saple. Sa saple la, tou lazournen, annan de ler i tonbe ater, ou bezwen rode pour mwan donn li. Apre i ti kontan fer paye. Toultan i dir ou, rod goni avek sifon pour fer ou paye. Me parey letan i vin isi, nou vin la kot li, toultan i demann mwan, oli sifon avek goni ou'n anmennen pour fer paye? Prezan selman dan lakour, letan nou ti donn li sizo, tou sa ki arive, i koupe li. I koup tet dorye, i koup tapi latab pour li fer paye. Me se fer paye, i ariv Lafrik, madanm ti pe ale, e mwan fer pour li. Tande, i dir paye ti ariv Lafrik, ti fer paye, madanm ti al avek Lafrik. Me in reste dan lakour 17 an kot mwan, la isi Sent Elizabeth i annan 3 an. Me mon ti bezwen anmenn li Sent Elizabeth akoz mon kominote Neokatekumena, 2017 nou ti pe al pelerinaz an Itali. Prezan mon dir mon pa anmenn li. Ler mon demande ek li, Francine, ou ti a kontan pour vin Sent Elizabeth? I dir mwan ditou. I dir mwan pa kontan pour kit ou tousel. Mon dir, be mwan osi annan de zour mon pou vini. I dir mwan non. Be isi letan mon ti demande, sister ti dir ek mwan si li pa kontan vini, i pa pou kapab pran li forseman. I vin dan mon lespri, mon dir ek li, mon dir, be Tantin Eliz pa i Sent Elizabeth? I dir, be si Tantin Eliz i Sent Elizabeth, mon pou vini. Be Eliz la i trouv manman Ser Cecile avek manman Gaby Hoareau. La ler volonterman, letan sister i vini demann li si ti a kontan vini, in vini. Me selman nou'n fer en promes ki tou le semenn nou vin vwar li. Tou le semenn fodre nou vini. Si mwan mon pa vini, mon fiy vini, annan de zour nou vin nou de ansanm. Answit, i ti koup son gato e en dezennen ti'n organize an son loner. Menm si i annan sa pandemi COVID-19, sa pa'n anpes bann artis fer nouvo album. Ricky Sultan, ki son non artis i Ras Ricky, in fer sorti son 10yenm album. Sa enn avek tit Baskile, i en album avek 19 sanson. Sa santer e konpoziter i dir ki in pran 2 an pour travay lo sa enn album. Sa album ki la, i pa sa album ki pe ganny fer pour politik. Sa album ki la, in ganny fer pour mon bann fans ki i gos, ki zot drwat. Li i en sanson kot ki toultan letan mon bann kouzen, kouzin, menm mon manman, anyway, fans, bann girls ki lo lekran, they always take time before nou pe al bal. Nou, nou en garson, i senp, nou zis vini, nou sot dan konsert, nou benyen, nou sot, vitman met sou dan lipye, nou pe ale. Me bann madanm, mon bann kouzin, mon bann ser, mon bann girlfriend la, zot pou take around like 30 to 40 minutes. Ou konpran? So, mon dir en pti sanson ki zis donn zot en pti lankourazman, ler zot pe make up, ler zot pe sanze. Sa enn mon fer zot ralye, avek sa enn fer zot ralye, avek sa enn fer zot ralye, nou donn bal, nou donn bal, nou pe vin donn bal tanto, oh, nou pe vin donn bal tanto, nou pe vin donn bal tanto, oh, nou pe vin donn bal tanto. Menm dan sa letan kot nou ete la difisil atraver COVID, i pa'n anpes lar eksplwat son lekor. Akoz artis i en bann dimoun koumsa. Pli i napa mouvman, pli trankil, pli zot annan sa letan pour zot vin pli profon dan zot lar. Ou konpran? So, mwan, mon pa'n profit dan COVID pour mwan fer sa album. Akoz album, parey mon dir ou, ki'n konmans pre 2 an, 2 an avan. OK? Me I don't believe it will stop the buying. I don't believe it will stop the buying. Akoz nou pou tir li lo bann metod osi ki nou pe, online platform. E mon byen kontan ki Seselwa nou'n resi ganny en online platform zis pour nou. Sa i apel Tropical Sound Store. En msye ki apel Rudy dan Ostrali, in mont sa zis pour artis Seselwa. Ki ou kanmenm an vil, kanmenm Ostrali, kanmenm ou next door, ou ganny drwa pey sa CD, e vin direk dan Absa. Ouswa dan nou pti savings bank, ouswa wherever kot nou account i ete. Lafen nou bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.